My name is Oto Shamaka. I live in Anambra State. So when I am in primary school, the name of what there is the one of my friend called Abere. So when we are doing break time, so she give me biscuits and sweets. So I take the biscuits. In the night, I find myself in one place. So they welcome me. Continue, my dear. So they welcome me. When I'm coming to this Lagos, they say that I should bring blood, but I say no. They will do me to do another thing because I don't want to share any blood. They say, okay, what did I want? I say, if I will not, I don't want to share any blood. So if I can do anything, they say, okay. They make me to make if anybody sad. Okay. So when I'm coming to this Lagos, they told me what did I, I said that I want to come this Lagos to do nanny. They say okay. So on 5th being Saturday night, they asked me that they want the baby I'll come to carry. I said no, that I will not bring the baby. They say if I don't bring the baby, they will strangle me. So I said no, that I don't want to bring that baby. I begged them. They didn't agree what I. So they give me bath, say that I should call that baby four times, the name four times. So when I called the baby four times, the bath turned to blood. So is what happened. Let me find out from you. How old exactly are you? How old are you? I'm 15 years. In what form do they appear to you? Do they come physically, spiritually, or in what form? In spiritual. Spiritually, how? Just tell us. In my dream, if I'm sleeping. So where do you find yourself? I find myself in Ugoloma. Where? Ugoloma. Yes. Where is that? In Anambra State. Where in Anambra? Where in Anambra? Where in Anambra? In Agolo. In Agolo. Yes. What's the name of the group you belong to? Ugoloma. What's the name of the group? Ugoloma. What and what do you do for the group? What do you do for them? When you have your meetings, how do you hold it? What do you do? How do you go for the meeting and what do you do at the meeting? If they have me. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you never subscribe, my darling people, I beg make you go subscribe so that you go to hear many, many ogbonge news wey dey come out for here. Thank you so much for coming around again, and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one girl wey dey confess. Make una share this video. Una go learn from inside. You see, all those people wey be say they always dey carry house girl put for house. Na una now dey do this video for. My people, things dey happen for this world o. Things dey really dey happen. This girl, he say na bread and akara, abi I no know. Na they take poison her. So when she come dey sleep in the night, she come see herself for another place. Be like say na all those witchcraft now. Una wey dey say witch no dey exist. Na because of una, na me I dey do this video. So this girl now, he come dey see herself for all those kind things. She come still dey go. He come dey go the where they dey do the witchcraft every night when he sleep. So they come tell her say they need somebody wey they go meme, make she meme somebody bring am come. She come talk say no, she no wan do that kind thing. They come say no, she must do am o. Na wetin they want make she do o. So the girl now, I go put the video dey. I go put the video make una listen by una self. Because when me I see this video just now, the thing shockalize me. Now the girl now come begin dey follow them, dey do am. They come tell am say, where you dey do this house girl now? Since you don dey do house girl, they want make you bring that baby come, make they make the woman baby. The girl come say no. After enough talk now, the girl come agree. They come carry. So now the girl now come meme the small pikin. So the girl now come dey confess now say, see how everything take happen. I dey always dey tell una, make una dey careful to for all those house girl matter wey una dey carry. Make una dey careful. Very, very careful, because all those house girl matter, me I no too gbadun am, eh. I no too gbadun am because you no know person wey you wan carry near body, whether na winch o, whether na this o, you no know. So person just dey careful for all those people body, eh. We need to be careful, like, seriously, really, like, we really need to be careful for all those things. You understand? So they carry all those house girl matter, all those, you know. So we just need to dey careful. Na so they take meme that small pikin just like that. So my people, I go still put the video, make we see am, but make we dey careful, abeg. Make we dey careful for all those house girl. Make we dey careful because their matter, e get the way e take dey. You understand? Make we just dey careful. Like, make we really dey careful. You no know person wey you wan carry near body. You no know person wey you wan carry put for your house. Na im dey cause all those things. You understand? So we just wan have to be careful, like, seriously, really. We really need to dey careful, my people. So I go put the video make una see am. Let me share the video, abeg. If you get any sister, any brother wey like all those house girl matter, make dem dey careful. I know say dem no dey write am put for head say dem be witch. No, dem no dey write am. But we really need to dey careful. You understand? So all those house girl matter, all those, I no like am. I no like am because they can snatch your husband. They can do something to your child when you no dey. You know say pikin dem dey misbehave well well. Wetin you go tolerate, dem no go fit tolerate am. Na im be the thing. Dem no go fit tolerate am. So you wey be say you go fit tolerate am, make you still dey careful to dey do all those house girl matter. Na because of una now dey do this video. So make una make share the video and always put thumbs up anytime you watch my video. Thank you so much for coming around again, and God bless you. My name is Oto Shamaka. I live in Anambra State. So when I'm in primary school, the name of what there is the one of my friend called Abere. So when we are doing break time, so she give me biscuits and sweets. So I take the biscuits. In the night, I find myself in one place. So they welcome me. Continue, my dear. So they welcome me. When I'm coming to this Lagos, they say that I should bring blood, but I say no. They will do me to do another thing because I don't want to share any blood. They say, okay, what did I want? I say, if I will not, I don't want to share any blood. So if I can do anything, they say, okay. They make me to make if anybody sad. Okay. So when I'm coming to this Lagos, they told me what did I, I said that I want to come this Lagos to do nanny. They say okay. So on 5th being Saturday night, they asked me that they want the baby I'll come to carry. I said no, that I will not bring the baby. They say if I don't bring the baby, they will strangle me. So I said no, that I don't want to bring that baby. I begged them. They didn't agree what I. So they give me bath, say that I should call that baby four times, the name four times. So when I called the baby four times, the bath turned to blood. So is what happened. You did not use any. How old exactly are you? How old are you? I'm 15 years. In what form do they appear to you? Do they come physically, spiritually, or in what form? In spiritual. Spiritually, how? Just tell us. In my dream, if I'm sleeping. So where do you find yourself? I find myself in Ugoloma. Where? Ugoloma. Yes. Where is that? In Anambra State. Where in Anambra? Where in Anambra? Where in Anambra? In Agolo. In Agolo. Yes. What's the name of the group you belong to? Ugoloma. What's the name of the group? Ugoloma. What and what do you do for the group? What do you do for them? When you have your meetings, how do you hold it? What do you do? How do you go for the meeting and what do you do at the meeting? If they have meeting, nothing. I'm not the, I'm the last. So what have you eaten in the meeting? What have they given you to eat in the meeting? When you go to the meeting, do you drink blood? No, they are not giving me anything. How long have you been in the house where you are doing nanny? Yes. Okay, I come on in January, January 7th. January 7th. Since you joined this meeting, since you joined them, what have you gained from them? I want to come out, but I don't know if on Sunday, if I want to go church, I can't walk again. They will make me to be tired and I can't walk again until church dismiss. I will get myself. You did not use anything to stab the baby. What about your parents? Sorry, what did you use on the child? What did you use to, what? Blood did not just come out. Gịnị ka you use? What did you use to What did you use? Use? No, speak English. I didn't use any. So how did the baby die? They said that I should call the baby four times on that mirror. Four times. Yes.